Հիմա մենք Հայաստանի մեջ փորձ մը կտեսնենք, որ վարչապետի կողմէ վերաիմաստավորելու պատմություն։ Բազմաթիվ այսպիսի փորձեր եղած են, փորձին ինքնությունը ըլլալը որևէ անակնկալ չէ։ Այսօր եթե եկեղեցի պետություն հարաբերությունու մասին կխոսենք, որ անխուսափելիորեն ինչ որ կատարվի, որ Երևանի մեջ վերջին 3-4 շաբաթներուն մեր մտքի մեջն է, բայց ինչ որ տեղի ունեցավ, ասենք, Պապ թագավորին եւ Ներսես Կաթողիկոսի միջեւ, որևէ ձևով պայմանավորված չէ ինչ որ կատարվի, որ այսօր վարչապետին եւ վեհափառի միջեւ, չէ՞։ Բայց մեր դիրքորոշումները կազդեն, որ ինչպես տեսնենք, բան մը, որ 1000 եւ քանի 100 տարի առաջ եղած է։ Կային մարդիկ, որոնք 300 տարի առաջ կկարծեին, որ եթե ասեմ, որ այդ ժամանակ հրաշք եղավ եւ այդ հրաշքին պատճառով հաղթեցինք։ Հիմա եթե գրես, որ հաղթեցինք, որովհետեւ հրաշք եղավ, կհամարվի ծիծաղելի։ Գիտենք, որ դուն երեք քաղաքներու մէջ կ'ապրիս. Բեյրութ, Երևան եւ Միացյալ Նահանգներու փոքր քաղաքի մը մէջ։ Ի՞նչ են տարբերությունները այս ժամանակներուն, ինչպէ՞ս կը յատկանշուին եւ ամենէն շատ ո՞ր քաղաքին կապուած ես։ Ամերիկա կ'ապրիմ, որ եկամուտ ունենամ, որ կարողանամ մյուս երկու քաղաքներու մէջ ծախսել։ Սրտի քաղաքը չէ, բայց չդարձավ, չդարձավ։ Փողոցը տեսավ, ասավ. «Ի՞նչ գործ ունիս, Ամերիկան ձգեր ես, եկեր ես, ի՞նչ գտեր ես աս երկրի մեջ»։ Միշտ լիբանանցիները այդպես կը դիմեն, գիտես։ Ասի, որ գիտես ինչու, եկեր եմ, որպեսզի դու ինձ աս հարցումը հարցնես, քանի որ Ամերիկայի մեջ մեկը ասանկ հարցում քեզի չի հարցնել։ Բազմաթիվ անգամ հուսախաբ եղած եմ, թող վերջին հուսախաբությունս ալ Հայաստանի մեջ ըլլայ։ Այսինքն, երբ որ կը պատրաստվիմ, որ կամ ցանկություն ունիմ գալու եւ հաստատվելու, պատրանքներ չունիմ, որ ամեն ինչ լաւ պիտի ըլլայ։ Գիտեմ, որ նաեւ կան վտանգներ։ Պատմաբանը Արա Սանջյանին համար ո՞վ է։ Կիսաքննադատական խոսք մը գրած է, որ ինչու Բեյրութի մեջ պէտք է փողոցներու մեջ աղմուկ աղաղակ ընել Սրբազան շարժման օրը, այսինքն ես իմաստը չեմ հասկնար, ուրեմն տարեկից դաշնակցական ղեկավարի մը ցույց տուած են, ըսել է, որ անիկա հոս գայ երեսնիս ալ նոյն բանը կ'ըսէ, ըսել։ Այսինքն խնդիր չունի։ Քիչ կ'ըլլայ, որ ամուսինը հնչակյան շրջանակի մեջ ակտիվ է, կինը դաշնակցական շրջանակի մեջ։ Չունինք այդ, ես այդպիսի դեպքեր։ Շատ լաւ պիտի ըլլար, բայց այդպես իհարկե շատ ավելի ժողովրդավարական։ Ռամկավարը, մեկը հնչակյան էր, 10 տարի առաջ, որ այստեղ էի, աշակերտներուն ըսի, որ նայեցեք, ես կ'ուզեմ, որ երբ որ դուրս ելլեք, մարդիկ Հայաստանի մասին լաւ կարծիք կազմեն, տեսնելով, որ դուք լաւ կրթություն ունիք, քան թե որ դուք իրենց ըսեք, որ Նոյան տապանը Մասիս սարին գլխուն իջած է, կամ առաջին քրիստոնյաներն ենք։ Այո, կամ ելլենք, ըսենք, Տիգրան Մեծին քարտէսը գծենք, լաւ, հետո ինչ։ Օրինակի համար, եթե համայնավարական փորձը հաջողեր եւ ազգամիջյան պետությունը ստեղծվեր, մարդիկ հանգիստ ըլլային, խանութները լեցուն ըլլային ապրանքով, ժողովուրդը դժգոհություն չունենար, 18-20 թվականի հանրապետության արժեքը ուրիշ կ'ըլլար այսօր։ Եկեք անկեղծ խօսենք։ Եկեք անկեղծ խօսենք, այսօր հիւրս Արա Սանջյանն է, յայտնի պատմաբանին հետ խօսեցանք, թէ ինչ ըսել է պատմաբան ըլլալ մեր ժամանակներուն, Հայաստանի մէջ, Սփիւռքի մէջ, սփիւռքեան խնդիրներու պարագային, նաեւ իր սերումը Լիբանանէն, թէ ինչու այդքան մեծ տեղ կը գրաւէ Լիբանանը եւ լիբանանահայութիւնը Արա Սանջյանին համար, եւ այս բոլորէն անդին ինչ ճամբաներով ան անցած է ու քալած է հասնելու համար այսօրուան, եւ այս բոլորի մէջ ամենակարեւորը արդար խօսք եւ ճիշդ պատմագրութիւն ընելու ճիգը։ Այս բոլորը դոկտոր Արա Սանջյանին հետ, գացինք։ Անկեղծ խօսենք։ Բարի եկած ես, Արա։ Գիտենք, որ դուն երեք քաղաքներու մէջ կ'ապրիս ընդհանրապես. Բեյրութ, Երևան եւ Միացյալ Նահանգներու մեծ երկրին փոքր քաղաքի մը մէջ։ Ի՞նչ են տարբերությունները այս ժամանակներուն, ինչպէ՞ս կը յատկանշուին եւ ամենէն շատ ո՞ր քաղաքին կապուած ես։ Ամերիկա կ'ապրիմ, որ եկամուտ ունենամ, որ կարողանամ մյուս երկու քաղաքներու մէջ ծախսել հիմա։ Ճշմարտությունը ատիկա է։ Սրտի քաղաքը չէ, բայց այսինքն շատ հոգիով, սիրտով չդարձավ, չդարձավ։ Չդարձավ։ Եւ ըսեմ, որ մեծ երազանքով մը չէր, որ Ամերիկա գացի։ Ես, եթե հանգիստ զգայի Բեյրութ իմ գործիս մեջ, ուրիշ պատճառ մը չի կար, որ Բեյրութէն դուրս ելլեմ, եւ հիմա 20 տարի գրեթէ կ'ըլլայ կոր, եւ երբ որ հետադարձ հայեացքով կը նայիմ, չեմ զղջար, որ գացի։ Այսինքն, հակառակ որ ըսեմ, որ շատ ուրախ չեմ զգար առօրեայ կեանքիս մեջ Ամերիկայի մեջ, բայց Ամերիկան ինձի մի քանի առաւելութիւններ տուաւ, որ ես Բեյրութի մեջ չունէի, եւ պէտք է անկեղծ ըլլալ։ Համալսարանս, որ կ'աշխատիմ, շատ մեծ համալսարան մը չէ այն իմաստով, որ միջազգային ինչ որ նոր միտք ստեղծելու կեդրոն չէ։ Այդ առաքելությունը չունիք։ Չունինք եւ շրջապատիդ վրա կազդէ, որ որուն հետ կը շփուիս, բայց Ամերիկան ինքը հատկապես օգտագործուած գիրքերու մեծ շուկա մըն է, որ մեծ դիւրութիւն տուաւ ինձի, որ կարողանամ բազմաթիւ գիրքեր, որ Բեյրութ անհասանելի էին, կամ որովհետեւ չկային, կամ որովհետեւ եթէ գրախանութէ մը պահանջէիր, պիտի հսկայական գումարներ ըլլար, համեմատութեամբ քու ամսականիդ կամ աշխատավարձիդ, ինչպես հայաստանցիները կ'ըսեն, ադիկա շատ կարեւորութիւն տուաւ, ադիկա ինձի մեծ չափով զարգացուց եւ ես Ամերիկայի մէջ փորձեցի գտնել պատասխաններ հարցումներու, որոնք գոնե Անգլիա ուսանողութեան տարիներս կային, բայց որոնց պատասխանները գտնելու միջոցը չունէի Ամերիկայի մէջ։ Երկրորդը, աշխատելով ամերիկացիներու մօտ, ես ունեցայ ազատութիւնը արտայայտուելու, որ պիտի չունենայի, երբ որ կ'աշխատէի հայերու մօտ Լիբանանի մէջ։ Ասի քննադատութիւն պիտի համարուի։ Թող քննադատութիւն համարուի բոլոր համայնքին։ Թող քննադատութիւն համարուի բոլոր համայնքին, եւ այդ մասին ոչ միայն խօսած եմ, այլ ամբողջ գիրքիս, որ կը գրեմ, որ լիբանանահայութեան պատմութեան մէջ, այս երեւոյթի մասին ուղղակի շեշտած ես։ Առնվազն երկու-երեք պարբերութիւն պիտի ըլլայ, որոնց նախնական ձեւն արդէն գրած եմ, եւ ինչու այսպես պահպանողականութիւնը սկսաւ զարգանալ լիբանանահայ գաղութին մէջ եւ այլն։ Վերջերս ալ Բեյրութ, երբ որ այդ Թէքէեան կեդրոնի մէջ դասախօսութիւն տուի, բաւականին բացի այդ երեւոյթը առաջին անգամ ըլլալով հրապարակային եւ ընկերական շրջանի մէջ շատ խօսած եմ։ Այդ երկու իմաստով կարծեմ, որ Ամերիկա գտնուիլս օգնեց ինձի, եւ Լիբանան դեռ կրնամ գալ, ամենապարզ պատմութեամբ ըսեմ, լաւ կ'ըլլար ուղղակի արաբերէնով պատմէի, որ դէպքը արաբերէնով եղած է, բայց քանի որ լսարանը հայկական է, մեր թաղին մէջ տիկին մը կայ, ան չամուսնացած եւ այլն, կարծեմ քիչ մը ինձմէ մեծ, որ փողոցը տեսաւ, ըսաւ. «Ի՞նչ գործ ունիս, Ամերիկան ձգեր ես, եկեր ես, ի՞նչ գտեր ես աս երկրի մէջ»։ Միշտ լիբանանցիները այդպես կը դիմեն, գիտես։ Ըսի որ գիտես ինչու, եկեր եմ, որպեսզի դուն ինձի աս հարցումը հարցնես, քանի որ Ամերիկայի մէջ մէկը ասանկ հարցում քեզի չի հարցներ, եւ այլն, եւ ադիկա կայ, այսինքն այդ ընկերական կեանքը ետ գտնելու Ճիգը կայ։ Փորձ, չէ, որովհետեւ Լիբանանի մէջ ստեղծած բարեկամութիւններս շատ երկար կեանք ունին։ Ես Հայկազեան 10 տարի աշխատեցայ Լիբանանի մէջ, գրեթէ 20 տարի հեռու եմ, բարեկամութիւններ, որոնք ստեղծուած էին այդ 10 տարուան ընթացքին, տարբեր պաշտօնյաներու եւ դասախօսներու հետ, գոնէ չորս-հինգ հատին հետ մինչեւ օրս կանոնաւոր կը շարունակուին, այսինքն ամէն Բեյրութ գալուս կը հանդիպիմ, Բեյրութէն բացակայութեանց պարագային եւ email-ով, եւ նախապէս Skype-ով, եւ այլն, այդ կապերը կան։ Ամերիկայի մէջ դժուար կը ստեղծուին որ այդ կապերը։ Եւ կարծեմ որ մարդկային կեանքի հանգրուանին ալ կապ ունի։ Կարծեմ որ ամենավերջին հանգրուանը, որ դուն ընկեր կը ստեղծես համալսարանական տարիներուն, անգամ որ գործի մէջ մտնես, հատկապես Ամերիկայի մէջ, բաւականին դժուար է ընկերները ստեղծել։ Թէեւ Լիբանանի մէջ գործի շրջանակի մէջ մարդիկ միասին աշխատին տարիներով, յարաբերութիւնները դէպի իրենց տուներն ալ կ'անցնին, այսինքն գրասենեակէն դուրս կ'ելլեն։ Այդ իմաստով, բան է, Հայաստանը գաղափարախօսական է, այսինքն ծնած օրէս, ինչպես կ'ըսեն, գլուխնիս արդուկած են մեր տան մէջ, որ Հայաստանը մեր միակ հայրենիքն է, եթէ Լիբանանէն դուրս պէտք է երթանք, միայն հոն պէտք է ապրինք, ուրիշը չունինք, հայրս մանաւանդ ադիկա կար, որ խնդիր չկայ մեզ մօտ, որ Հայաստանը չես սիրեր, որովհետեւ լաւ տեղ է։ Բայց դուք բացառութիւն կը կազմէք լիբանանահայ գաղութին մէջ, այսինքն մեր տուներուն մէջ, օրինակ, մենք երբեք չէինք լսած Հայաստանի մասին։ Եւ հատկապես հայրս, որ հայրս ամեն առաջին անգամ Հայաստան գացած է 1980 թվականին։ Ան ալ, երբ որ պսակված են հայրս ու մայրս, 67-ին պսակված են, երբ որ Հայաստան այցելած չեն եղած։ Հետո երբ որ ես ծներ եմ, ըսել են քիչ մը սպասենք, որ Արան ալ երբ որ երթանք, բան մը հասկնայ այցելութենէն։ Հետո 85-ին պատերազմը, 80 համեմատաբար հանդարտ տարի էր, եւ 15 օրով այդ բաները, զբոսաշրջիկ, այդպիսի խումբի մը հետ միասին եկանք, թվին հյուրանոցը մնացինք, նոր հյուրանոց էր, նույնիսկ մինչեւ Երևան գալիս լուր չունէինք, որ Հայաստանի մէջ թվին անունով հյուրանոց է, Արմենիան անին գիտէինք, որ կար։ Այ անկէ ուսման հոս եկայ, ասկէ առաջ ալ պատմած եմ, որ նոյնիսկ հայրս կ'ըսէր, որ եթէ սիրեցիր, դաս կ'երթանք կ'ապրինք։ Բայց այդ հարցին պատասխանելու առիթը չի մնաց, Ղարաբաղեան շարժումը սկսաւ, Լիբանանը հանդարտեցաւ, քաղաքացիական պատերազմ վերջացաւ, ու այդ ծրագիրը մէկ կողմ դրուեցաւ։ Հիմա որ ձգտումս կայ նորէն, չեմ գիտեր ինչքանով պիտի յաջողի կամ ոչ, բայց Նորէն Հայաստանը կը կանչէ քեզի հիմա, հեռուէն։ Բոլորովին ուրիշ պատճառով, բոլորովին ուրիշ dimension-ը, որ 1986-ին չի կար այդ պատճառը, երբ որ Օրինակ։ Հիմա կ'ըսեմ, այսինքն, եւ վերջերս ալ այսպիսի լոզունգ մը ստեղծած եմ, որ կեանքիս մէջ բազմաթիւ անգամ յուսախաբ եղած եմ, թող վերջին յուսախաբութիւնս ալ Հայաստանի մէջ ըլլայ։ Այսինքն, երբ որ կը պատրաստուիմ, որ կամ ցանկութիւն ունիմ գալու եւ հաստատուելու, պատրանքներ չունիմ, որ ամէն ինչ լաւ պիտի ըլլայ։ Գիտեմ, որ նաեւ կան վտանգներ, տարբեր տեսակի։ Եւ գիտեմ ընկերներ ունիմ, որ կ'ըսեն, կապդ մի կտրեր արտասահմանին հետ եւ այլն, որտեղ Սփիւռքի մէջ աշտես շատ մարդիկ անվստահութիւն ունին տակաւին այսօրվա Հայաստանի հանդէպ։ Պատերազմի հետեւանքով։ Տարբեր պատճառներով, տարբեր, մեկը ապահովականն է, ուրիշներուն պարագային դա ստեղծուած, որ արեւմտահայ ճիշտ միտքը հակադրել արեւելահայ միտքին, որ թերի կը նկատեն եւ այլն, որ որոշ սփիւռքահայ գրողներ սերմանեցին այդ միտքը երիտասարդ սերունդի որոշ հետեւորդներու մէջ, թէեւ անոնցմէ երկուքը այսօր շատ աւելի Հայաստան կու գան, կ'երթան եւ հոս կը տպուին եւ հոս աւելի լսող ունին, բայց բուծած են իրենց նմանները դուրսը, որ ես երբեք այդ խումբի Այդ կոմպլեքսը չունես։ Նախ ես, քանի որ պատմաբան եմ, ինձի համար լեզուն նուազ նշանակութիւն ունի, քան գրականագետին կամ գրողին համար։ Ներեցեք, մեզ համար բովանդակությունը աւելի կարեւոր է, քան թէ Առաջնայինը լեզուն չէ։ Հա, բնականաբար լեզուն չէ, այսինքն լաւ աշխատությունը արեւելահայերն ալ կրնայ գրուիլ, արեւմտահայերն ալ կրնայ գրուիլ, ռուսերն ալ կրնայ գրուիլ, անգլերն ալ կրնայ գրուիլ, ֆրանսերն ալ կրնայ գրուիլ, եւ իրեն, իր արժէք հայագիտության համար չի փոխուիր, բովանդակության վրա է։ Ես առնվազն երկու լեզվով կը գրեմ, անգլերեն կը գրեմ եւ արեւմտահայերեն կը գրեմ։ Չի կնեմ, արեւելահայերեն ալ կրնամ գրել, թէ մեկը պէտք է անպայման վերջավորութեան Մեկ հատ մնայ, հա։ Արեւմտահայաբանությունները դուրս հանէ։ Այդ իմաստով ինձի համար ինչ որ փոխուեցաւ, եւ վստահ եմ, որ Հայաստանի մէջ երկակի հակադարձություն պիտի ունենայ ըսածս։ Եկայ այն եզրակացութեան, որ ինչքան ալ մենք Սփիւռքի մէջ հպարտանանք հայագիտության պարագային, որ սա իրած ենք, սա իրագործած ենք, այսինչ անձը միջազգային հռչակ ունի եւ այլն, հիմքը հայագիտության, եթէ զօրաւոր չէ, լաւ հայագետը ինչքան ալ լաւ ըլլայ, չի կրնար մրցիլ հայկական նիւթով, ըսենք թէ միջազգային տեսական տեսութիւններու, բանի գիտության հետ, այլ ժողովուրդներու հետ, որոնք, ըսենք, նախ մեծ են եւ բնականաբար աւելի շատ մարդիկ կայ իրենցմով զբաղող, ըսենք, Իտալիայով, Գերմանիայով զբաղողներուն թիւը շատ աւելին է, քան թէ Բուլղարիայով, Հայաստանով կամ Սլովենիայով զբաղողներուն թիւը։ Բնականաբար։ Այսինքն հայերուն պէս փոքր ժողովուրդներ Եվրոպայի մէջ շատ կան։ Հայաստանը ունի երկիրներ, որ չափով կամ իրեն չափ են, նոյն շատերը իրմէ փոքր են, մի քանի հատ կայ, որ աւելի քիչ բնակչություն ունին, քան Հայաստանը, եւ մի քանի ընդամենը մի քանի միլիոն աւելի բնակչություն ունի Հայաստանը, որակապէս նոյն կատեգորիի մէջ կ'իյնանք, եւ այլն, եւ իմ ցանկբանս, պրոբլեմս անիկա է, որ ես կը տեսնեմ, որ մեր պատմագիտությունը տեսական եւ մեթոդաբանական հարցերու մէջ շատ ետ մնացած է, արեւմտյան կոչենք, միջազգային կոչենք չափանիշերէն։ Եւ այս մասին ես Բազմիցս խօսած ես։ 2011-էն ի վեր կը խօսեմ, անոնք, որոնք զիս կը մեղադրեն, որ իբր թէ նիկոլական եմ կամ կրթական ռեֆորմներուն կողմնակից եմ, միշտ ըսած եմ բառ մը, որ նախկին նախարար Լեւոն Մկրտչեանը եւ ես առաջին անունով կը խօսինք իրարու հետ, որովհետեւ համալսարանէն իրար կը ճանչնայինք։ Երանի ինքը ընէր։ Այսինքն, կրթական ռեֆորմները, որ ձեռնարկուած են։ Սա չի նշանակեր, որ ամէն մինչեւ վերջին ստորակետին ես համաձայն եմ, բայց ընդհանուր ուղղութեան համաձայն եմ, եւ կատակով ալ ըսի վերջերս Հայաստանի պետական ներկայացուցիչներէն մէկուն, ըսի, եթէ փոխադրակարգի ավտոբուսի տոմսին գինը կը փոխուի, մանրամասներն ալ կը փոխուին, ուրեմն ընդհանուր առմամբ կողմնակից ըլլալով, երբ որ տեսնեմ, որ այսինչ կամ այնինչ այս որոշումը կամ բանը հակառակ է, պատրաստ եմ ըսելու, որ ասոր հետ համաձայն չեմ։ Խնդիր չունիս։ Չէ, եւ ադիկա պատճառ չէ, որ չշարունակեմ մյուս հարցերուն մեջ։ Խոսքս կխոսեմ որ կրթական ռեֆորմի եւ պատմագիտական հարցի մասին։ Ադոր համար այդ ցանկություն այն է, որ կամ եւ օգտակար ըլլամ, քոնե անոնք, որոնք պատրաստ են հետս աշխատելու։ Եւ գիտեմ, որ շատ մարդ կա, որոնք կհարգեն ինձ եւ իմ նմաններուս, շատ մարդ ալ կա, որ մենք շատ վերապահ են իմ մասից, մեղմ ասած։ Այո, հոդվածներ ալ գրած են, նույնիսկ բաներ ալ գրած են, եւ մեղադրանքներու շարան մը կա։ Ինչպես այն օրեն, որ Պողոս Սնամեանը այդ գիրքը գրեց, «Պատիժը», ուր իր ամբողջ իր դեմ եղած հոդվածները հավաքեց եւ հատորով դրագեց, հիմա ես ալ ունեմ ամբողջ դոսիե մը, որ իմ դեմս ինչ գրված է, կարժե օր մը այդ ամբողջը կողք կողքի Կնեղացնե քեզի, երբ որ մտածես, որ այսքան մարդ առաջին անգամ որ գլոբալիստ կհամարե, բան կհամարե։ 2001-ին, երբ առաջին անգամ եղավ, շոկ էր։ Մայրս շատ ծանր դարավ, շատ շատ ծանր։ Հուզվեցավ ուղղակի։ Ժամանակը չէ պատմել, օր մը կգրեմ։ Աշխատանքային բնույթի մեջ շատ ուրախ չէի, թող այդ հարցը հուշերուս մնա։ Միան հայրս էր, որ թեթև արավ, ասավ, ինչ։ Ինչպես մենք արհեստավորներս իրար գործ չենք հավնիր, դու գարիշ, դե մեկը մյուսիդ գործը չի Ճիշտ է։ Ճիշտ այդպես։ Ու այ Բարձացուց, իր առաջին բարձեցումը անիկա էր։ Հետո համոզված էի, բայց որ ինչ որ գսեմ, որ փոխելու կարիք չունեմ։ Եւ այն ժամանակ ըսած եմ մարդկանց, որ ես գործս կցկեմ, եթե պետք ըլլա, բայց չեմ ըսել, որ ըսածս սխալ է։ Բարեբախտաբար Լիբանանը անիկա չէր, որ Ստալինի պես քեզի վախցնեին Սիբերիայով եւ ժամանակին, որ բազմաթիվ մարդիկ, եւ ես չեմ մեղադրել, ստիպված են հրապարակային ներողություն խնդրել, հա, ինչ որ է, որ սխալ էի, Ստալին գիրքը կարդացի, միտքս բացվեց, Մեղայի եկա։ Մեղայակի եւ այլն։ Բարեբախտաբար իմ այդ ժամանակները նույն Սովետության վերջին տարիներուն վիճակը այդչափ սուր չէր։ Ասեն շատ-շատ չէիր դպեր, տունդ կնստեիր, անգէ ավելին նվաստացնելու փորձ չի գար։ Չէր, շատ-շատ մեկ հատ հոդված կգրվեր։ Ուրեմն այդ իմաստով է, գա այդ ցանկությունը եւ որտեւ կգարձեմ, որ պետք է հայագիտության հիմքը դարձնել ավելի կենսունակ։ Եւ հիմա ինչպես կլա, բազմաթիվ գործոններ կան այնտեղը, եւ փորձ պետք է ըլլա։ Եւ սորված եմ նաեւ տարիներու ընթացքին, որ եթե մեկ անգամ ըսիր եւ չեղավ, պետք չի հուսահատիս։ Ունիմ պաշտոնակիցը, որ նրան տանի կսեմ, նայ, եթե բանի մը համոզված ես, պատրաստ պիտի ըլլաս 15 տարի նույն բանը ըսելու, մինչեւ որ դեղ հաստատվի կամ ճիշտ է։ Անցյալ տարի էր իմ շատ մոտիկ ընկերներս մեկը Հայաստան գիտաժողովի մասնակցել, սա մեկ հատ դուն ավելի նայիր աս երևույթը, դուն ավելի լավ գիտես իրենց, որ ինձի չափ չի կար, չէր տար Հայաստան։ Իրեն ասի, նայ, ես ասածներդ 20 տարի է կսեմ որ, բայց կգարձեմ, որ 20 հոգի եւս 20 տարի պիտի ասենք։ Այսինքն, հեղինակային իրավունքի խնդիր չի կա, որտեղ մենք ոսե խոսենք որ լուրջ մտահոգության մը մասին, որ բարեբախտաբար Հայաստանի մեջ ավելի ու ավելի երիտասարդ մասնագետներ գիտակցին որ ինչ որ նորովի մոտեցում պետք է, եւ որպեսզի նաեւ կարողանանք քայլ պահել աշխարհքին հետ, եւ 10 տարի առաջ, որ այստեղ էի, աշակերտներուն ըսի, որ նայեցեք, ես կուզեմ, որ երբ որ դուրս ելեք, մարդիկ Հայաստանի մասին լավ կարծիք կազմեն, տեսնելով, որ դուք լավ կրթություն ունիք, քան թե որ դուք իրենց ըսեք, որ Նոյան տապանը Մասիս սարին գլխուն իջած է, կամ առաջին քրիստոնյաներն ենք։ Այո։ Կամ ելենք, ասենք, Տիգրան Մեծին քարտեզը գծենք, լավ, հետո ինչ, մեր Հայաստանի մեջ ասորի հայրենակիցները կամ Հայաստանի քաղաքացիները կրնան Սալմանասար երրորդի քարտեզն ալ գծել, բան մը չի փոխվիր, ոչ իրենց համար, ոչ մեզի համար, եւ ոչ որևէ մեկ անձի համար։ Ադի չի նշանակեր, որ ինչպես որ անցյալը սիրելի է մեզի եւ հպարտության աղբյուր է, իրենց համար ալ ասորեստանյան կայսրությունը պետք է հպարտության աղբյուր ըլլայ եւ շատ հասկանալի։ Շատ բնական է, այո։ Շատ բնական է եւ շատ հասկանալի է։ Ուրեմն այդ երևույթն է, որ ձևով մը ինձի կուզե բանով բերել։ Հետո ընդհանրապես առավելությունն նաև Հայաստանը ունի, այդ իր ընկերական եւ մշակութային կյանքի պրոպագանդումն է։ Հիմա կու գամ ցուցահանդեսեմը, բայց Ոչ թե որովհետեւ Դիթրոյթի մէջ չըլլար ցուցահանդէսներ, բնականաբար կ'ըլլայ, բայց կարծես հայ խորհրդային օրերէն մնացած սովորութիւն մըն է։ Եւ ձեւով մը առաջին ալիքը, ինչքան ալ քննադատուի, ուրախ եմ որ կը պահէ այդիկա, որ մշակութային անցուդարձը իբրեւ լուր ներկայացուի։ Բան մը, որ ըսենք ամերիկյան լրատվութեան մէջ չես տեսներ։ Կրնայ ըլլալ որ մասնագիտական կայաններ կան, բաներ կան, բայց օր մը CNN-ին մէջ չես կրնար, տեղական CNN-ի մասին խօսիմ, որ ցուցահանդէսի մը մասին խօսուի։ Եթէ այդ ցուցահանդէսը ինչ որ քաղաքական պայթում մը կամ բան մը չես տեսներ։ Իսկ Հայաստանի մէջ սովորական ցուցահանդէս մը, որ որեւէ ձեւով վիճահարոյց չէ, բայց կարեւոր է, կը ներկայացուի եւ մարդիկ տեղեակ կ'ըլլան։ Ես նույնիսկ երբեմն Ամերիկայի մէջ տեղեակ կ'ըլլամ եւ ծանօթներուս կ'ըսեմ, որ աս մէկին գնա, որովհետեւ գիտեմ որ խօսողը որակաւոր է կամ գիտեմ որ նիւթը հետաքրքրական է։ Ատ ալ յաւելեալ, կարծեմ, առաւելութիւն պէտք է ըլլայ։ Այսօրուայ դրութեամբ, անցեալ այս նոյն հարցումը ընկերներս մէկը հարցուց, որ երբ օդակայանէն Պէյրութ երբ որ վերադարձայ, տունը հետս էր, մտի Home Sweet Home ըսի, ըսաւ որ մէկը աւելի մօտիկ է, ըսի որ կարծեմ հոգեբանօրէն դեռ Պէյրութը, բայց կը կարծեմ որ եթէ Հայաստան հաստատուիմ, Հայաստանը կրնայ փոխարինել Պէյրութին 10-15։ Մինչ Ամերիկան այս երկուքէն հեռու է եւ դուրս է, չէ՞, այս երկու նախ որովհետեւ թերեւս իմ ալ յանցանքս էր ընկերական շրջանակ բան ստեղծելու մէջ, արդիւնքը լաւ չէր։ Հասկացա։ Այս եւ ադիկա կարեւոր է, գործէն տուն, տունէն գործ։ Մոնոտոն վիճակ մըն է մեծ հաշուով։ Բարեբախտաբար այն դարաշրջանի մէջն ենք, որ հաղորդակցության կապերը կան, օրինակ, կրնանք տարին երկու-երեք անգամ խօսիլ ձեր հետ։ Ինձ ասա հանգիստի ժամս կը սկսի ժամը 5-ին Դիթրոյթի ժամով, երբ որ Պէյրութ կէս գիշեր կ'ըլլայ։ Հայաստանէն ու բանէն, Լիբանանէն կապերը կը կանցնին, երբեմն 8:30-9 ըլլայ, որ ըսենք Ամերիկայի մէջ կամ Մոնրեալի մէջ բարեկամներու հետ ինչ որ կապի մը։ Ադոր համար օրուայ ընթացքին ինձի այդ տուն գալ ընթրիքէն յետոյ նստիլ աշխատիլը օրուայ երեւի ամենաէֆեկտիվ ժամերէն մէկն է, որովհետեւ խանգարող չունիմ։ Իսկ երբ որ գրասենեակիս մէջն եմ կէսօրէն վերջերը, դասաւանդութենէն յետոյ, Յաճախ մենք ալ կը խանգարենք, հա։ Տարբեր, բայց ուրիշ ինչ չըլլար, եթէ այդ կապերը չըլլային եւ ըսենք դուն ըլլայ չորս պատին մէջ ըլլայիր, եւ միայն կապած ըլլար իր բանով։ Օրի իմաստով Հայաստանին ուրեմն հետեւիլը ինտերնետով է, աշխատանքի ժամերուս է աւելի շատ, միշտ հարցազրույց մը, բան մը այսպէս իբրեւ կողմնակի լսելու միջոցը, երբ որ եւ վստահ եմ կորոշեմ, որ ինչքան լրջութեամբ գործ պիտի ընեմ, նայած ինչքան լրջութեամբ պէտք է մտիկ ընեմ կամ ոչ, իսկ իրիկունները որ կամ հեռատեսիլը արբանեակային բանով տունը Լիբանանն է։ Դէպի Լիբանան կ'ուղղուի։ Այո, դառնայ Լիբանանը, այո, եւ Լիբանանի անցուդարձին, նույնիսկ ըսենք, եթէ փոփոխութեան համար թելեվիզիոնի հաղորդաշար մը, սերիալ մը պիտի դիտեմ, աւելի շատ լիբանանեան կը դիտեմ, քան թէ հայաստանեանները։ Թէեւ ունիմ ընկերներ, որոնք Ամերիկա, Քանադա նստած առաջին ալիքի սերիալները հետադարձ բանով կը հետեւին, այո։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Պարոն Սանջյան, հիմա խօսեցանք Բեյրութի մասին, այնտեղ շատ կարեւոր կուտակուած, ասենք, կենսագրութիւն մը ունիք, դուք ձեր աչքերը բացած էք շեշտակիօրէն պատկանելիութիւն ունեցող ծնողներու յարկին տակ, որոնք ունեցած են կուսակցական պատկանելիութիւն, նուիրուածութիւն, յանձնառութիւն։ Ես կը յիշեմ, որ ձեր առաջին քայլերը, երբ որպէս հաստատուած պատմաբան կ'առնէիք, շատ ընդունուած չէիք, ասենք, համեմատաբար մեր դաշնակցական շրջանակներուն կողմէ։ Այդ բոլորը ինչքանով ազդեց ձեր վրայ եւ գիտէք, յաճախ թերեւս մեր միջավայրի մէջ խօսոյթ մը կայ, ասիկա մեր տղան է, ասիկա մեր տղան չէ, ասոր մայրը հնչակեան է, ասոր հայրը համայնավար է։ Այդ բոլորը ինչքանով ազդեցին ձեր մասնագիտական ընկալումին վրայ, որովհետեւ հիմա նաեւ պիտի խօսիմ պատմաբանի դերակատարութեան մասին, բայց կ'ուզէի ձեզմէ լսել, այդ մէկը ձեզի համար դառն պտուղ մըն էր, երբ Հայաստանէն, Անգլիայէն աւարտեցիք եւ վերադարձաք Բեյրութ, այսպէս զգացիք այդ թապու մը կար։ Նախ յանձնառութենէն սկսինք եւ ճիշդ որոշենք։ Ես ծնած եմ ընտանիքի մը մեջ, որ եթե կէսէն բաժնենք սփիւռքահայ իրականութիւնը, խորհրդայնասէր կամ խորհրդայնամէտ էր։ Առանց սակայն կոմունիստ ըլլալու, հայրս երբեք այդ չունէր ոչ հակակրանք, ոչ համակրանք կոմունիզմի հանդէպ, իրեն համար իրողութիւն մըն էր, ընտրանք մըն էր, որուն հանդէպ ինքը անպայմանօրէն պաշտպանողը կամ քննադատողը չէր։ Մայրս հնչակեան ընտանիքէ կու գայ, եւ իր հայրը եւ իր մայրը հնչակեան կուսակցութեան անդամ եղած են։ Մեծ մայրս, որ 22 տարի մեր տունը մնաց կեանքի վերջին շրջանի, մեծ հօրս մահուանէ յետոյ, ճիշդ է, ժողովներու չէր երթար, բայց նոյնիսկ քուէարկութեան ժամանակ կը հեռաձայնէին քուէն առնելու համար։ Խորհրդանշական։ Եւ կու գային կ'այցելէին իրեն, կուսակցական ընկերուհին էր։ Նաեւ միայն զուտ կուսակցական հարցերով չէր, նաեւ որտեղ, մեծ մօրս հայրը հնչակեան եղած է Ադանայի մէջ։ Թէեւ իր զաւակներէն մէկը հնչակեան չէ եղած, բացի աղջիկէն, որ հնչակեանի մէջ ամուսնացած է։ Եւ այդ իմաստով յանձնառութիւնը աւելի շատ այն էր, որ հայութեան հայրենիքը Խորհրդային Հայաստանն է։ Կամ Հայաստանն է, որ խորհրդային վարչակարգ ունի։ Խորհրդային Հայաստանը կամ Հայաստանի խորհրդային օրերուն նոյնն է, մեր տան մէջ միշտ ներկայ էր։ Մեծ հօրս գրադարանին մէջ ներկայ էր։ Գիրքերուն մեծ մասը Հայաստան տպուած է։ Նոյնիսկ արեւմտահայ հեղինակները, օրինակ Զոհրապը եւ այլն, ունէինք հայաստանեան հրատարակութիւններէն, նաեւ այլ Րաֆֆիի շարք, Դերենիկ Դեմիրճեանի շարք, Պարոյր Սեւակի շարք, այս ամբողջ, երբ որ մեծ հայրս մահացաւ, իր տունէն եկան մեր տունը եւ գրադարանիս կորիզը, առաջին 200-300 գիրքը մեծ հօրս գրադարանն է, որ մեր տունը փոխադրուեցաւ։ Ադիկա շատ կար։ Դաշնակցական ունէինք խնամիներ։ Բայց իրականութեան համար ինձի համար շատ շրջադարձային եղաւ Ղարաբաղեան շարժումը, բոլորովին այլ իմաստով։ Ես Հայաստան եկած էի միջնադարագէտ ըլլալու ձգտումով, առաջին 4 տարին, արաբական միջնադարեան աղբիւրներ, ճանապարհորդներ եւ այն ամբողջ տետրակները մնացած են երեսի վրայ, այսինքն չեմ շարունակած։ Այդ ամբողջ ֆոտոկոպիները, որ ըրած եմ Լիբանանի արաբական համալսարանէն, այդ հեղինակներու գործերուն, ամբողջ տուփերու մէջ շարուած եւ այլն կան։ Բայց Ղարաբաղեան շարժումը, երբ որ հարցումներ բարձրացուց, սկսայ ես ալ, որովհետեւ պէտք է, քանի որ ինչ որ կ'ըսուէր, սկսած տարբեր ձեւով ըսուիլ, ուրեմն ես դիրքորոշուելու անհրաժեշտութիւն գտայ։ Եւ 1990-91-ին, երբ որ հինգերորդ կուրս, ինչպես կ'ըսէ, հինգերորդ դասարան էինք ավարտական, Հայաստանի Հանրապետութեան շրջանէն նիւթ մը վերցուցի ավարտական գործիս համար, եւ անկէ յետոյ, երբ որ Անգլիա գացի, Պաղ պատերազմի շրջանէն արեւելագիտական թեմա մը եւ փոխադրուեցայ լրիվ նոր ժամանակներ, եւ ձեւով մը հիմա նոր ժամանակներ, յատկապէս առաջին համաշխարհային պատերազմէն յետոյ իր ժամանակաշրջանը իմ ուշադրութեանս հիմնական կեդրոնն է, քիչ մը վերջիններուն սկսած եմ պատմագրութեան զարգացման խնդիրներով, բայց տակաւին այդ մասին հրատարակութիւններ չունիմ, մեկ-երկու դասախօսութիւն տուած եմ։ Այդ հետո ինձի համար ամենէն կարեւոր, ուրեմն հոն եղաւ գաղափարապէս բացուելու խնդիրը, այսինքն սկսայ կանոնաւոր կերպով նաեւ Դրօշակ թերթը կարդալ, որ այդ ժամանակ Աթենք կը տպուէր, Դաշնակցութեան բաններ։ Այդ երկար յօդուածները կը կարդայի՞ր։ Արդէն 21-22 տարեկանի մասին կը խօսինք, որ ես աւելի փոքր չէի։ Ճիշդ է, որ միօրինակութիւնը շատ էր այդ թերթին մէջ, նոյն գաղափարը վեց անգամ նոյն թիւի մէջ կը կարդայիր եւ այլն։ Կ'ըսէ, որ միայն Վահէ Օշական կամ Էդիկ Հովհաննէսեան պիտի ըլլայ, որ տարբեր, որ երբ որ սկիզբ չես գիտեր, որ ինչով պիտի վերջանայ։ Մյուսները շատ պարզ է, որ ինչ Այո, տրամաբանութիւնը նիւթին, շատ հստակ է։ Բելեան նոյն բանը պիտի ըսէ, Բերբերեան նոյն բանը պիտի ըսէ, Մարուխեան նոյն բանը պիտի ըսէ, այսինքն այդ միօրինակութիւնը շատ-շատ շեշտուած էր։ Խոսքս խոսիմ, որ 80-ականներու վերջ, 90-ականներու սկիզբի փորձառությունն էր այն ժամանակ։ Հետո երբ որ Հայկազեան գործ եկաւ, որ պատահական եղաւ, այսինքն ես առաջին տեղը չէ որ դիմեցի, առաջին տեղն էր, որ ըսաւ տեղ կայ, եկուր դասաւանդէ, հոն բնականաբար Հայկազեան առաւելութիւն մը ունի, որ ամեն միակ հայկական համալսարանն է, չէ՞, եւ իհարկե մյուս համալսարաններուն մէջ ալ տարբեր հայկական դպրոցներէ, տարբեր կուսակցություններու եւ համայնքներու ազդեցութեան կամ հակակշռին տակ գտնուող կուսակցությունները աւարտած երիտասարդ երիտասարդներ կու գան եւ կը դառնան դասընկերներ, եւ հոն կը սկսին իրարու հետ եւ վիճիլ, առնել տալ։ Եւ երբեմն ալ սիրահարուիլ եւ ասել, բայց անհաղթահարելի չեն, բարեկամություններ կստեղծուին։ Հայկազեանի պարագային ես ալ ունեցա այդ ուսանողներ, որոնք տարբեր բաներ կու գային, տարբեր հարցումներ, դասարանի մէջ բանավէճեր, աւելի շատ երբեմն կու գային գրասենեակս, եւ այլն։ Այդ ձեւով ես կամաց-կամաց սկսա փորձել ամենուն հասկնալ։ Եւ կարծեմ, որ այդ շրջանն է, որ կամաց-կամաց Լիբանանի մէջ Դաշնակցութեան վերապահությունները իմ հանդէպս մեղմացան։ Չքացան, մեղմացան, չքացան բառը մեծ է, որովհետեւ վերջի վերջո մենք դատապարտված ենք ծնած ըլլալու որոշակի տունի մը մէջ, արմատավորված շրջանակ, որպեսզի քննադատական ըլլամ ագարակներու մէջ, հա, որովհետեւ որ շատ ուժեղ բաներ ունին, ցանկապատներ ունին։ Ու այդ ցանկապատ անցնիլը վիրավորվի մարդը, եւ այլն, նույնիսկ ապակիներ կան այդ ցանկապատին վրա դրված, այսպես։ Երբեմն ամուսնությունները ցանկապատը կանցնին, որ, բայց գաղափարական ցանկապատը անցնիլը շատ դժվար շատ դժվար է, գրեթե անկարելի։ Եւ շատ հաճախ այդ ամուսնությունների ժամանակ կողմերէն մէկը ինչ որ զիջում կ'ընէ։ Կ'ընէ, որպեսզի յոլա երթայ։ Որպեսզի իր ընտանեկան կեանքը պահէ, իր սիրած կինը կամ ամուսինը պահէ եւ այլն, կը պակսեցնէ կողմերէն մէկը իր կապվածությունը մյուսին։ Շատ քիչ կ'ըլլայ, որ ամուսինը հնչակեան շրջանակի մէջ ակտիվ է, կինը դաշնակցական շրջանակի մէջ։ Չունինք այդ։ Ես արդեն դեպքեր շատ լաւ պիտի ըլլար, բայց այդպես իհարկե։ Շատ ավելի ժողովրդավարական։ Ռամկավար է, մեկը հնչակեան էր, բայց ինչ որ է։ Ուրեմն այդ, կարծեմ ինձ Հայկազեանի տարիներ լաւ, վեր անցյալ տարի ես ինչ որ կիսաքննադատական խօսք մը գրած էի, որ ինչու Բեյրութի մէջ պէտք է փողոցներու մէջ աղմուկ աղաղակ ընել սրբազան շարժման օրը, այսինքն ես իմաստը չեմ հասկնար, ուրեմն ըսուեցաւ, որ տարեկից դաշնակցական ղեկավարի մը ցոյց տուած են, ըսել է, որ անիկա հոս գար երեսնիս ալ նոյն բանը կ'ըսէ, ըսել։ Հա, այսինքն խնդիր չունի։ Եւ որովհետեւ կարծեմ, ինչ որ կարծեմ, անդի գիտեն, իմ դիրքորոշումներս կապված չէ կուսակցություններու հետ։ Օրինակ, Դաշնակցութեան պարագային Լիբանանի մէջ իրենց դիրքորոշման մասին անկախ կարծիք ունիմ, որ կապ չունի իմ դիրքորոշման հետ, Դաշնակցութեան դիրքորոշման հանդէպ։ Ես ունիմ լիբանանեան կոնտեքստի իմ ըմբռնումս եւ այնտեղ կը նայիմ Դաշնակցությունը եւ համաձայն եմ, համաձայն չեմ։ Ինչքանով մօտ եմ ես, այո, ինչքանով, հա։ Եւ Հայաստանի մէջ ուրիշ, այսինքն մէկը մյուսով չի պայմանավորվի։ Այնպես չէ, որ քանի որ ըսողը այս ինչ անձն է կամ այս ինչ կազմակերպությունն է, ես պէտք է անպայմանօրէն որդեգրեմ, հա։ Նախ կողմ չեմ կրնար ըլլալ, որովհետեւ եւ չեմ միացած որեւէ մէկուն, որպէս այդ հարկադրանքին տակը չըլլամ։ Միշտ կ'ըսեմ, ես չէզոք չեմ, ես անկուսակցական եմ, որովհետեւ չէզոք բառը կը նշանակի, որ երբեմն շատ զօրաւոր կարծիք ունենամ, որ որեւէ պարագայի կրնայ համընկնիլ մեր հայ քաղաքական կուսակցությունէն մէկուն կարծիքի հետ, բայց այդ հարցին շուրջ, պայման չէ, որ բոլոր հարցերուն մէջ։ Եւ ադիկա է, դիւրին չէր, աւելի շատ էր դժուարութիւնները հնչակեան եւ ռամկավար շրջանակներու մէջ, որովհետեւ հոն այն բանը կար, որ ասիկա մեր տղան է, ասիկա մեր տղան է կը նշանակէ, որ պիտի ենթարկուիս։ Եւ եթէ չենթարկուէիր, ունեցայ վէճեր ես, տարիներ տեւեցին երբեմն, բայց հաղթահարեցի, կարծեմ որ հաղթահարած եմ, եւ ինձ համար ամենէն կարեւորը, որ ինչ որ կը գրեմ կամ ինչ որ կ'ըսեմ, եթէ քննադատութեան ենթարկուիմ, պատրաստ եմ կամ ունիմ բաւարար հիմք ինքզինքս պաշտպանելու կամ ոչ, որպէսզի, ասենք, այս տեսակէտին, որ ես ըսի, օդէն չեմ ըսած այդ տեսակէտը։ Անշուշտ նորէն կախում ունի, որ մարդիկ ինչպես կը դատեն։ Չեմ ուզեր դատուիլ եզրակացութեան ընդունելի կամ ընդունելի չըլլալով, կ'ուզեմ դատուիլ, որ այդ եզրակացութիւնը ինչքանով հիմնաւոր է կամ ոչ։ Որովհետեւ կրնայ ըլլալ, որ շատ հաճելի կարծիքներ ըլլան, բայց չկարողանաս հիմնաւորել։ Շատ բաներ կայ, որ, օրինակ, հայագէտներ կ'ըսեն, ես կ'ըսեմ հիմնաւոր չէ։ Թէեւ եթէ հիմնաւոր ըլլար, շատ հաճոյքով կը կրկնէի, որովհետեւ ինչ որ գաղափարախօսականօրէն ընդունելի բաներ են կամ ինձ համար հաճելի բաներ են, բայց դժբախտաբար բաւարար հիմքը չունիմ, որպէսզի ըսեմ, որ ճիշդ է։ Չմոռնաք, որ ես կեանքիս երկու երրորդը վերջին 20 տարիներուն ոչ հայկական շրջանակի մէջ կ'ապրիմ, 8 ամիս ես Ամերիկայի մէջ եմ։ Եւ հոն որեւէ բան եթէ պիտի խօսիմ, որ կը վերաբերի եւ Լիբանանին, եւ Հայաստանին, չէ՞, պէտք է նաեւ խօսիմ այնպիսի ձեւով, որ այդտեղ ինձ լսողը ոչ լիբանանցի է, ոչ ալ հայ է։ Ուրեմն պէտք է այդ ձեւով խօսիմ, չեմ կրնար խօսիլ այն ձեւով, որ կը խօսիմ ընկերական շրջանակի մէջ, երբ որ կամերա չի գայ կամ ինչ որ ձայնագրիչ չի գայ։ Եւ ադիգա լուրջ խնդիր է։ Անուն պիտի չի տամ, բայց մենք ունենք հայագետներ, որոնք օտարին առջեւ շատ գիտական են, հայ իրականության մէջ իրենք ազատություն կու տան։ Ես ադի երբեք չեմ ըրած, եւ կարծեմ, որ որոշ մարդիկ զիս պաղ գտած են այդ հարցերուն մէջ, եւ լսած եմ նույնիսկ ընկերերը մեղադրանքներ։ Պետք է ավելի այսպես գաղափարախօսական, քաջալերական ձևով, թոնով խօսիլ։ Այո։ Կը խուսափիմ, բայց երբեմն ուզես չուզես կիջնես այդ բանին մէջ։ Երբեմն նույնիսկ աշակերտներուն բարակային, նույնիսկ եթե ոչ հայերուն, երբեմն կ'ըլլայ, որ ասենք, տեսնեմ, որ շատ ճնշված են, կ'ըսեմ քաջալերական խօսքեր։ Օրինակ, Ամերիկա եղած են այս կամ այն էթնիկ խումբէն սերած ուսանողներ, որոնք հարցուցած եմ, որ պատմեն իրենց դասընկերներուն իրենց ազգութեան մասին, այն երկրի մասին, որմէ իրենց ծնողները եկած են։ Եւ երբ որ հպարտությամբ չեն խօսած, ելած եւ ըսած եմ, բայց դու շատ հպարտ պէտք է ըլլաս, որ դու, օրինակ, մեկը կը յիշեմ, որ լեհ ես, որովհետեւ լեհեր աշխարհին շատ մեծ բաներ տուած են, որովհետեւ Շոպենը լեհ է, որովհետեւ Կոպեռնիկոսը լեհ է, որովհետեւ Մարի Քյուրին լեհ է, եւ օրինակի համար, որ այսինքն մարդիկ իրաւունք ունին, սկովտիացին իրաւունք ունի Ադամ Սմիթով հպարտանալու, լեհը իրաւունք ունի տուած անուններով ըսելու, հայն ալ իրաւունք ունի Խաչատուրեանով հպարտանալու, կամ մեր ներքին գետնի վրա Կոմիտասով եւ այլն, Մեսրոպ Մաշտոցով, որոնք միջազգային մեծ հնչեղություն չունեն այդ անունները, բայց մեր ազգի, մեր ինքնագիտակցության ձևով, որ մենք մեր մշակույթը կը ներկայացնենք եւ ընկալենք ադոնք, այսինքն ասոնք երկուքը տարբեր բաներ են։ Իմ ընդհանուր խնդիրս անիկա է, որ քաղաքական պայքարը մէկ կողմ ձգեմ, գիտական պայքարի մէջ բոլորս պէտք է գիտնանք, որ պատմութեան մէջ եւ թերեւս մյուս բոլոր գիտակարգերուն մէջ 100% ճշմարտություն եւ ամբողջ ճշմարտություն չի գայ, որովհետեւ մենք անընդհատ փորձի մէջ ենք ավելի լաւ հասկանալու եւ ավելի լաւ կարողանալ մեկնաբանելու։ Իսկ օրինակը կ'ըսեմ, բժշկութեան պէս է, նպատակը չի փոխուիր, բայց որեւէ բարակային, երբ որ նոր ձեւ մը գայ, որ բուժման հավանականությունը ավելի մեծ է, հինին կառչած մնալ պէտք չէ։ Իմաստ չունի։ Փոխել, փոխել։ Ադիկա չի նշանակեր, որ այդ քյուրդէն առաջ եղած մյուս բոլոր բժիշկները անիմաստ մարդիկ էին, այո, առանց անոնց հոս չէինք հասներ։ Անոնց ըրած սխալ փորձերուն, այդ եւ այլն, նույն սխալ փորձերուն չըլլայ, այդ կուտակված գիտելիքը, որ դարերէ ի վեր կու գայ։ Մեր մօտ ադիկա պէտք է ըլլայ եւ շատ կը նեղանամ, երբ որ պատմաբաններ իրարու կը սկսին մեղադրանք տալ, որ դուն այսինչ անձին գործակալն ես, կամ քու գրածդ կը նպաստէ Հայաստանի թշնամիներուն եւ այլն, գռեհկացում է ադիկա բանի։ Կարծիք կրնայ ըլլալ հիմնաւոր եւ ոչ հիմնաւոր։ Եթե այդ նոյն կարծիքը քու չսիրած մարդդ նաեւ կը կրկնէ կոր, չի նշանակեր, որ կը դադրի հիմնաւոր կամ ոչ հիմնաւոր ըլլալ է, չէ՞։ Կամ եթե ուրիշ մը ոչ հիմնաւոր քեզի հաճելի բան մը ըսաւ, ադիկա փաստ չէ, որ ըսուածը հիմնաւոր դարձաւ։ Քանի որ աշխարհի վրա միլիոնով մարդ կայ, որոնց համար կարեւոր չէ հիմքը, կարեւոր չէ այդ անձին ըսածը, այդ անձին ըսած ըլլալը, կարեւոր է, որ քու ըսածը իրականություն ինչքանով համահունչ է մեր այսօրվա գիտական ընկալումներուն, որովհետեւ վաղը 200 տարի հետո գիտական ընկալումները կրնան շատ տարբեր ըլլալ, եւ ինչպես մենք իրաւունք չունենք ծիծաղելու մեր նախորդներուն վրա, չէի ալ ուզեր, որ 200 տարի հետո եկողը մեր սերունդին վրա ծիծաղեր, որ ասիչ ապուշ բաներ, քանի որ մենք նոր գիտական գիւտեր ըրինք, աս ըրինք, ան ըրինք, եւ դուք շատ սխալ հիմքի վրա էիք եւ այլն։ Ադիկա կարծեմ կարեւոր բան մըն է, որ երբեմն Հայաստանի մէջ ավելի քան Սփիւռքի մէջ կ'ըլլայ կոր եւ ինձի ցաւ կը պատճառէ ադի։ Բայց միշտ ալ զգուշ կ'ըլլամ, որ չիյնամ այդ խաղին մէջը։ Եւ երբ որ քննադատութեան ենթարկուած եմ, սովորաբար չեմ պատասխանած։ Նախ սովորութիւն ունիմ, երբ որ զիս նեղացնող նամակ մը կամ իմեյլ մը ստանամ, 3 օր չեմ պատասխաներ։ Չէ՞ թէ շատ անհրաժեշտ չէ, որպեսզի հանգստանամ, եւ եթե պէտք է, ջուրերը խաղաղին, եթե պէտք է հետո, երբեմն նույնիսկ երրորդ օրը կվերաշ չարժեր պատասխանելը։ Եզրակացնես, երբեմն եղած, երբեմն պատասխանած։ Այսինքն, երբ որ շատ շատ կարծր ձևով կ'ըլլայ։ Դա անձ մը կար, ինձի ծանօթ, մեծ մասը լսողները պիտի իմանան, որ խօսքս որուն մասին է, տարիներով կը քննադատէր զիս։ Օր մը պատահմամբ միջանկյալ բարեկամի մը խանութը հանդիպեցանք, քաղաքավարությամբ խօսեցանք իրարու հետ։ Այս մեր միջանկյալ ծանօթին մէջ մեծ յոյս հայտնած, որ մեզի պիտի հաշտեցնէ։ Եւ ուզած է, որ հրապարակային բանավէճ մը ստեղծէ ինձի եւ անոր միջեւ եւ այլն, ինձի ըսաւ, ըսի որ նոյնիսկ հասած տեղ փնտռած էր, որ ուր կրնայ ըլլալ հրապարակային։ Ըսի, հա, մէկ պայման ունիմ։ Հա։ Հրապարակային ներողութիւն կը խնդրէ իր բոլոր անվանարկումներուն համար։ Եւ եթէ ցոյց տայ, որ ես մէկ տեղ իրեն հրապարակային անվանարկած եմ, ես պատրաստ եմ։ Ըսաւ, չըներ անիկա, ըսի, ես չէի խնդրողը, որ բանավէճ ըլլայ։ Այդ ադի չի նշանակեր, որ այդ նոյն անձին գիտական գործերուն օգտագործած ժամանակս այդ ամբողջ անձնականը մէկ կողմ դնեմ, նո՞։ Եւ եթէ իր ըրած գործի մէջ օգտակար բան մը որ կայ, կ'աւելցնէ իմ աշխատութեանս, առանց մէկ խնդիր չունիս, հա։ Անունն ալ կը դնեմ, այս ալ կ'ընեմ եւ այլն, որովհետեւ կ'ուզեմ անջատել, որովհետեւ ինձ համար ցաւալի է, որ գիտնական մը այդպիսի մանուր խնդիր ունենայ։ Եւ տեսնենք զինքը իր, եթէ Չարենցը սկսենք իր անհատական արժանիքներով նայել եւ ըսենք, որ մենք բանաստեղծութիւն պիտի չի կարդանք իրեն, որովհետեւ այս, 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 որովհետեւ այս, այս, թմրամոլ էր, այս, որովհետեւ զայրույթի պահուն փորձած է կրակած է, մարդ սպաննել եւ այլն։ Այս, հա, այսինքն։ Եւ այդպես ինչ էր, չէ՞։ Այո։ Պուշկին եւ ամեն մեկուն պէտք է ադիկա անջատել։ Բայց կ'ուզէի, որ այս էտապը, որ մենք կանցնենք, որ համեմատաբար նոր էտապ է, այսինքն իրար անվանարկելու, հատկապես սոցիալական ցանցերու վրա, համալսարանական դասախոսները, ամբիոնի վարիչները, գիտնականները տարբեր ձևով մոտենային, քան թէ այլ մարդիկ, քան թէ քաղաքական գործիչ։ Բայց այդ նաեւ այդ վախ բան ունիմ, որ ինքը սոցիալական ցանցը, որպեսզի դուն յիշատակվող մնաս, երբի քեզի անուղղակի կը քաշէ, որ դառնաս քիչ մը աւելի իբրեւ թէ սրամիտ, հա, իբրեւ թէ հատու, բայց անոր եւ գռեհկութեան սահմանը երբեմն շատ նեղ է, եւ ինչ որ քեզի համար սրամիտ կրնայ թուիլ, քննադատութիւնը, ընթերցող մը կամ երրորդ անձը մը կրնայ իբրեւ շատ գռեհիկ եւ անիմաստ ընկալել։ Ես, օրինակ, ունիմ անձնական սովորութիւն կարիկատուր պատկերներ գծելու, նույնիսկ երբեմն դասարանի մէջ կ'ըսեմ, բայց ոչ գրաւոր կերպով, ըսենք, հայոց պատմութենէն կամ համաշխարհային պատմութենէն, բան մը պատկերացուցէք, կ'ըսեմ, այսպիսի վիճակ մըն է, եւ ըսենք, պզտիկ սքեչ մը թատերական կը ներկայացնեմ, որ ասանկ եղաւ եւ այլն, բայց ադիկա մանկավարժական փորձ է, այս աշակերտը աւելի լաւ տպաւորելու փորձ է։ Երբեք ադանկ բաներու մասին, օրինակ, հոդվածներ չես կրնար գրել, ադիկա Facebook եւ այլն, մանաւանդ որ Facebook-ի պրոբլեմը նաեւ անիկա է, որ Շատ զուսպ եք դուք Facebook-ի մէջ, պարոն Սանջյան։ Առոգանութեան նշաններ քանի որ չկան, բառը լուրջ կ'ըսուի, հեգնանք է եւ այլն, գրաւորի մէջ չստացուիր։ Չստացուիր։ Բայց ընդհանրապես դուք զուսպ եք Facebook-ի։ Նախ արագ չեմ գրեր։ Բան մը որ գրեմ, մի քանի ժամ մտածած կ'ըլլամ ըլլալ։ Երբեմն 1-2 օր առաջ կը սկսեմ մտածել, կարժէ այս մասին։ Շատ բան չեմ գրեր։ Քիչ կ'արտայայտուիք։ Դաշնակցական ընկերներս վկայեն։ Դե ըսած եմ իրենց։ Այնքան զգացական կ'ընդունին Դաշնակցութեան հանդէպ քննադատութիւն, որ ես չեմ ուզեր իրենց ընկերութիւնը կորսնցնել։ Խօսքս 5-6 հոգիի մասին է։ Մեծ մասամբ Բեյրութէն, որոնց հետ շատ մտերիմ, շատ անգամ ինքզինքիս կը պահեմ։ Եւ իրենց կ'ըսեմ, երբ որ հանդիպինք, անձնական զրույցի բայց որ մյուսներուն պարագային, ասենք, Հնչակյան ռամկավարը շատ ներկայ չեն, իսկ Հայաստանը թերեւս շատ հեռու է ինձմէ, ղեկավարները մեծ մասը անձնական կամ իրենց հետեւորդներուն անձնական ծանօթութիւններս քիչ են։ Ատոր համար Դաշնակցությունը, քանի որ Լիբանանի մէջ կարեւոր, ամէն փողոցի մէջ դաշնակցական պիտի տեսնես, դրացիդ, պաշտօնակիցդ, աս, ան, եւ այլն, այդ իմաստով թերեւս աւելի կարեւոր կը դառնայ։ Եւ գիտեմ, որ շատ, շատ զգացական են այդ հարցերուն մէջը։ Ադիկա երբեմն զիս կը կաշկանդէ, եւ չեմ ուզեր, որ գրածս բանավէճի արդյունք կամ օգտագործուի մէկուն կողմէ միւսին դէմ։ Ադիկա շատ, շատ, շատ կը նեղացնէ քեզ, հա։ Կը զգուշանամ։ Հա, շատ կը զգուշանամ։ Չեմ ուզեր գործիք դառնալ ուրիշներուն, այսինքն չեմ ուզեր, որ մէկը զիս վկայակոչէ իր հակառակորդին դէմ պայքարելու ժամանակ։ Անկեղծ խօսինք։ Քեզի համար ո՞վ է պատմաբանը։ Գիտեք, մանավանդ այս վերջին տարիներուն մեր ժողովուրդը կարծես հոգեկան, հոգեբանական այնպիսի վիճակի մեջ է, որ ախտորոշող խօսք չուզեր։ Կուզէ միայն շարուին յաղթանակներ հորիզոնին վրայ, կուզէ փրկախօսութիւններ, քարոզներ, որ մեր դարաւոր ազգը յաղթական պիտի ըլլայ, դարձեալ պիտի յաղթենք։ Այս բնոյթը կայ, բայց այս բոլորին դիմաց կայ պատմաբան կոչուած անհատը, որ նաեւ որոշ ժամանակաշրջաններու գիտական վերլուծութիւնով իր կրնայ օգտակար ըլլալ մեր հասարակութեան համար բուժիչ առումով տարբեր թեմաներու մէջ, սկսած Հայաստանի իրավիճակէն, սկսած Սփիւռքի մէջ մեր, ըսենք, ապագայի հանդէպ մեր մտահոգութիւններէն, գիտեք, Սփիւռքի ուծացման եւ այլն, եւ այլն։ Այս առումով ձեզի համար ո՞վ է պատմաբանը, որովհետեւ դուք ալ վստահ եմ, որ յաճախ չէք ուզեր այնպէս մը ներկայանալ, որ տարբերուիլ կամ կ'ըսէք՝ ինչուս պէտք, ինչու գլուխս ցաւցնեմ, ես ալ out of box չըլլամ, խօսիմ ինչպէս որ ընկալուած է, գովաբանեմ, կամ ապրիլ 24-ին ելլեմ այսպէս սրտառուչ ճառ մը խօսիմ, կամ այդ մաղթանքը ընեմ, բայց խորքային հարցը, որ պատմաբանը Արա Սանճեանին համար ո՞վ է։ Նախ ըսեմ, որ տեսականին սկսենք։ Օրենքով պատմությունը մարդկային հասարակութեան մասին է, չէ՞։ Եւ անպայմանօրէն պէտք չէ տարանջատուած ըլլայ կրօնական, էթնիկ խումբերուն, բայց իրականութիւն մը կայ, որ յատկապէս նոր պատմագրութիւնը իր նոր հիմունքներով, երբ որ այդ հիմունքները բիւրեղացան յատկապէս Գերմանիոյ մէջ, երբ որ դեռ Գերմանիան կազմաւորման ընթացքի մէջ էր, 19-րդ դարու փաստօրէն երկրորդ կէսին, նոյն միաժամանակ ամբողջ Եվրոպայով մէկ ազգակերտման գործընթացները կ'ըլլային, այն ինչ որ այսօր ազգ կը կոչուին, այդ ժամանակ բիւրեղացան։ Եւ պետութիւնները սկսան իրենց իբրեւ ազգի ներկայացուցիչ դիմել եւ ոչ թէ ասինչ կամ անինչ թագաւորին հպատակներու զանգուած։ Եւ վերջին տասնամեակներուն շատ լուրջ խնդիր կան պատմաբաններուն, որ պէտք է ինչ որտեղ փրկել պատմութիւնը ազգէն։ Այսինքն պատմութիւնը իբրեւ ազգային կոմպարտմենտներու մէջ դիտելու խնդրէն դուրս ելլել։ Սա չի նշանակեր, որ պետութիւնները ազգային պատմութիւն պիտի չդասաւանդեն, պիտի դասաւանդեն։ Եւ հիմա մենք Հայաստանի մէջ փորձ մը կը տեսնենք, որ վարչապետի կողմէ վերաիմաստաւորելու պատմութիւն։ Բազմաթիւ այսպիսի փորձեր եղած են, փորձին ինքնութիւնը ըլլալը որեւէ անակնկալ չէ։ Ինչքանով ընկալելի կ'ըլլայ, չըլլար, ատիկա ժամանակի հետ կապ ունի, բաներն, այդ մասին պիտի չգնանք, բայց պարզ օրինակ դրի, որ այն ինչ որ կ'ըլլայ, որ այսօր բազմաթիւ պետութիւններ ուղղակի ղեկավարին կողմէ կամ իշխանութիւններու կողմէ քաջալերուած այսպիսի վերատեսութիւններ եղած են, եւ ամէն մէկ վերատեսութեան մէջ որոշակի ճշմարտութեան հիմք կայ։ Այսինքն այնպէս չէ, որ ամէն ճշմարտութիւնը կայ մէկ տեղը եւ ամբողջ սխալը միւս տեղը։ Բայց աս ընդհանուր առմամբ այս խնդիրը, որ մենք պատմութիւնը կը բաժնենք հաւաքականութիւններու պատմութեան, եւ առանց անունը տալու միտքիդ մէջ հայ ժողովուրդը եւ ազգը, եւ ոչ թէ աւելի փոքր խումբերը, ըսենք, կուսակցութիւնները, հարանվանութիւնները, սեռային փոքրամասնութիւնները, կամ այս կամ այն գիւղի պատմութիւնը, կամ աւելի բարձրը, բարձրանալով, ըսենք, Անդրկովկասը տեսնել իբրեւ մէկ միութիւն, Ասիան տեսնել իբրեւ մէկ միութիւն, չգիտեմ, այդպես է, որ նայես պատմութիւնը կը փոխուի։ Գլխաւոր աս խնդրին մէջն է, որ կու գայ, որ պատմութիւնը ինչ է, գիտութիւն է, հասկնալու համար, որ ինչ են, ինչպես փոխուած է մարդկային հասարակութիւնը, եւ եթէ կան տեսանելի օրէնքներ կամ, ինչ ըսեմ, կրկնութիւններ, անգլերէն ասած pattern-ներ, չէ, որոնք հաշուի առնենք, որ այսպիսի պարագաներուն հաւանական է, որ այսպիսի հակազդեցութիւն ըլլայ, սա գիտական խնդիրն է։ Թէ ինչ որտեղ քուն քու հաւաքականութիւնդ լաւ պրոպագանդելու ձեւ է։ Պատմութիւնները, քանի եւ ազգ-պետութիւնները այդ երկրորդը շատ արած են։ Այն մարդ կը գրէ պատմութիւն այն ձեւով, որ ինքը լաւը երեւի, եւ իր չսիրածները, որ սովորաբար իր հարեւաններն են, ամէն մէկ ազգին համար, վատ երեւի։ Եւ այդ խնդիրն է, որ այս, երբ որ գիտականութիւնը, ինչպես բոլոր գիտությունները, փոփոխության վրա հիմնված է։ Այսինքն մենք նոր սերունդ գիտնականներու կը կրթենք, որպեսզի այդ նոր սերունդը միայն մեզի չկրկնէ, այլեւ բան մը աւելցնէ։ Բան մը աւելցնելը նաեւ աշխարհայեացքի որոշակի փոփոխութիւն կրնայ ենթադրել, չէ՞, որ ըսենք, կային մարդիկ, որոնք 300 տարի առաջ կը կարծէին, որ եթէ ըսեմ, որ այդ ժամանակ հրաշք եղաւ, եւ այդ հրաշքին պատճառով յաղթեցինք։ Հիմա եթէ գրես, որ յաղթեցինք, որովհետեւ հրաշք եղաւ, կը համարուի ծիծաղելի, բայց կրնաս, դեռ այսօր ընդունելի է որոշ մարդոց համար, որովհետեւ այսինչ ազգի անդամները ունին նուիրուածութեան աւելի բարձր մակարդակ, որ նորէն չի փաստուիր, բայց կարծես ազգայնական աշխարհի մէջ կընդունուի, հա։ Ընկալելի է, հա։ Ինչպես որ 300 տարի առաջ հրաշքը ընկալելի էր, մարդիկ չէին շտկեր։ Այսօր գիտեք, որ Լիբանանի մէջ Սուրբ Շարբելի կողմ մարդիկ կ'երթան եւ ամէն ամիս հայտարարութիւն քանի հրաշք ըրած է։ Հիմա կը հաւատան, թէ չհաւատան, հաւատացող շատ կայ։ Չհաւատացող ալ կայ, որ ադիկա հրաշքի հետեւանքով է։ Ուրեմն այս խնդրին մէջն է, որ կարծեմ, որ մենք ներկայ հանգրուանին մէջ ունինք։ Պատմագիտությունը արմատական փոփոխութիւններու սկսաւ ենթարկուիլ 1960-ականներէն սկսեալ, հիմնականը Ֆրանսիայի մէջ սկսաւ, բայց ամերիկացիները որդեգրեցին ու տարածեցին աշխարհքով մէկ։ Եւ բազմաթիւ մեթոդներ պատճառ եղան, որ որոշ եզրակացութիւններ, որ շատ ամուր կը համարուէին, հիմա քիչ խախուտ համարուին։ Ադիկա շատ տեղեր, ներառյալ մինչեւ իսկ նախագահ Թրամփի մօտ, վերջին 2 տարին, որ ասիկա յատուկ դաւադրութիւն է, որպեսզի ըսել, որ մեր ազգը վար զարնել մեր ազգին ինքնասիրութիւնը։ Մենք ալ ունինք, Ամերիկան ալ հիմա ունի, եւ ուրիշ ժողովուրդներու մէջ ալ կայ։ Հոս է, որ խնդիրը, որ պատմութիւն, եթէ ինքնութիւն նայիս, կը դառնայ որ պրոբլեմատիկ, որովհետեւ կը կաշկանդէ որ քեզի ըսելու որոշ բաներ եւ այլն։ Կամ չեմ, եթէ կրկնեցի, թէ նախապէս։ Իմ մօտ այս բանը կայ, եթէ կներեք, մի քանի րոպե չըսի եւ պիտի կրկնեմ, ներողութիւն։ Ես միշտ ըսած եմ, շատ բան եղած է, որ շատ բան կայ, որ համոզուած եմ, բայց չեմ գրած։ Բայց քիչ բան կայ, որ գրած եմ, որուն համոզուած, գրեթէ բան չկայ, որու գրած եմ եւ համոզուած չեմ։ Առանց համոզումի չես գրած։ Եւ չեմ գրած երբեմն դեպքեր, որովհետեւ գիտեմ, որ կրնայ չարաշահուիլ, յատկապէս Թուրքիոյ պետութեան հովանաւորութիւնը վայելող Եղեռնը ժխտող պատմագրութեան կողմէ։ Պիտի չի տամ օրինակներ, մեծ օրինակներ չեն, բայց տեսած եմ եւ ըսած եմ, ասկէ երբեք աս մասին, աս պիտի չխօսիմ, հա։ Հետաքրքրական է։ Եւ մարդիկ թող չբան չընեն, պիտի չըսեմ, բայց մեծ պրոբլեմատիկ խնդիրներ չեն, որովհետեւ ցով Եղեռնին ցեղասպանությունը կապ չունի, կապ չունի, հա։ Կամ վերջերս, երբ որ ես պզտիկ ուսումնասիրութիւն մը գրեցի Լիբանանի եւ Սուրիոյ քաղաքացիական պատերազմին ժամանակ, իմացայ բաներ, որ չուզեցի գրել, որովհետեւ կրնայ, նույնիսկ այսօր կրնայ վտանգել որոշ հալէպահայերու կեանքը։ Հա։ Այսինքն այնպէս չէ, որ իմ նպատակս երբեք ֆրանսերով ասած սկուպ Ընել չէ։ Լրագրող չէք։ Լրագրող չեմ, ճիշտ ադիկա է։ Եւ բայց միեւնույն ժամանակ ես քանի որ կընդունիմ, որ փոփոխությունը շատ բնական բան է որեւէ ինքնութեան մէջ, 5 տարեկան եւ 55 տարեկան Արա Սանջյանը նոյնը չեն, եւ հայությունը 1000 տարի առաջ, հայությունը 500 տարի առաջ եւ հայությունը այսօր նոյնը չեն։ Փոփոխությունը բնական է, փոփոխությունները նույնչափ ժամանակի ընթացքին սիրելի կրնան դառնալ, կդառնան կեդրոնական, բայց ալի չի նշանակի, որ իմ ի սկզբանէ միշտ եղած են։ Ադոր համար պատմության պարագային ես ադիկա, որ ըսի պատմագրությամբ կսպեմ, այդ հարցը շատ սկսած է զիս է։ Բան մը, որ կկրկնենք իբրեւ կարեւոր հիմք, քիչ առաջ երկու հատ ըսինք, Նոյան տապանը իջաւ Մասիս լերան ճակատին։ Աստուածաշունչի մէջ չի կայ Մասիս լեռը, կայ մէկ տեղ Հայաստանի լեռներուն կամ Արարատի լեռներուն, երբ եղած որ Մասիս սարին վրայ, կարծեմ 12-րդ դար է եւ այլն մօտաւորապէս այդպես, անկէ առաջ որ օրինակ Փավստոս Բյուզանդի մէջ Սուրբ Հակոբը Մասիս լերան վրայ չելլեր Նոյան տապանը գտնելու համար։ Այլն բաներ կայ, օրինակ մենք առաջին քրիստոնեայ ժողովուրդն ենք, ասի բաւական քննարկած ենք, որ ով ըսած է առաջին անգամ ասիկա, չունիմ վերջնական պատասխան, անցյալ մեկ ըսաւ ավելի հին տեղ մը կայ, բայց ես կարծեմ, որ 20-րդ դարու սկիզբը շեշտված է, սկսած է շեշտվել։ Կամ անցյալ մեկը հարցուց, որ երբ ավելորդ իմաստը սկսած ենք տալ այդ նշանաւոր նախադասության, ճանաչել իմաստություն եւ խրատ։ Լավ, ինչու այդ նախադասությունը, որովհետեւ Առակաց գիրքի առաջին նախադասությունն է, գիրքը առաջին նախադասությունն կը սկսի թարգմանել եւ ոչ թե հինգերորդը։ Մենք ինչու այդ գիրքը ընտրեցին, անոր ալ պատճառը կրնայ ըլլալ, որ իբրեւ դասագիրք կը գործածուի, կարծեմ, բայց ադոր սիմվոլիզմը, որ այստեղ մեզի կու տայ, որ ադիկա մեզի մղիչ ուժ է, որ մենք կրթութիւնը սիրենք։ Անցյալ շաբաթ սահմանամերձ գիւղ մը գացած էի, Սյունիքի շրջան, իրենց դպրոցի ճակատին վրայ կար Մեսրոպ Մաշտոցի նկարը եւ այդ նշանաւոր նախադասությունը ադրբեջանական դրօշակներէն մի քանի հարյուր մետր հեռաւորութեան վրայ, եւ այդ դպրոցը այսօր դեռ 80 աշակերտ ունի եւ այլն եւ այլն։ Ուրեմն այս խնդիրն է, որ կարծեմ հիմա լուրջ բանի մէջ է, եւ իմ ցանկութիւնս է, որ բոլոր անոնք, որոնք պրոֆեսիոնալ արհեստավարժ պատմաբաններ են, կանգնին պատմաբանի բարձրութեան վրայ։ Եթէ իբրեւ հայութիւն պիտի խօսինք, շատ բան կայ հայ իրականութեան մէջ հպարտանալիք։ Այսինքն, ոչ հիմնաւոր բաներ ստեղծելու անհրաժեշտութիւն չկայ։ Եթէ ոչ հիմնաւոր բաներ ստեղծուին, ստիպուած պիտի ըսենք, որ ըսածդ հիմնաւոր չէ։ Այդ պարագային մարդիկ պէտք չէ քեզի նային իբրեւ դաւաճան ու այսինչ ու այնինչ եւ այլն։ Ատ է։ Նոյնը ճշմարտութիւնը պիտի ըլլայ, որ երբ որ մենք, հիմա հոս գամ իմ գործիս, երբ որ ես այսօր Պաղ պատերազմի մասին կը գրեմ, կամ կ'աշխատիմ, որ գործիս վրայ կ'աշխատիմ, որ երկար տարիներէ ի վեր, այնտեղ երբեք իմ նպատակս կողմերէն մէկը դատապարտելը չէ, հակառակ որ ծնողներս երկուքն ալ, մօրս ընտանիքը եւ հօրս ընտանիքը, նախքան իրար ծանօթանալնին, երկուքն ալ եղած են մէկ կողմը։ Եւ բայց իմ պարտականութիւնս է յատկապէս հակառակ կողմին, այս պարագային Դաշնակցութեան կողմին է, արդարացի ըլլալ իրենց հանդէպ։ Այսինքն, երբ որ իրենց տեսակէտները պիտի ներկայացնեմ, ճիշդ ներկայացնեմ։ Եւ ադոր համար յաճախ երբեմն նոյնիսկ ունիմ մտերիմ ընկերներ Դաշնակցութեան մէջ, մտաւորականներ, որոնց կը ղրկեմ տեքստերը, որ մէկ հատ կարդան, որ ինչ որ տեղ անզգալաբար ինչ որ բան սպրդած է, հա, որ եւ այլն։ Անարդարութեան կամ Եւ ուրիշներ ալ եցադի, օրինակ, այսինչ մակբայը հանէ, որովհետեւ դիրքորոշում ցոյց կու տայ։ Կ'արտայայտէ։ Բան մը ըսած եմ աշակերտներուս նաեւ, որ եւ միշտ ալ կ'ըսեմ, երբ որ տեսակէտի մը հետ համաձայն չէք յատկապէս, եթէ համաձայն էք, մէկ բառով կ'ըսէք, այսինչը իրաւամբ այս ըսաւ կամ ըրաւ ու վերջացաւ։ Դուն կը ներկայացնես կոր իր տեսակէտը կամ կը նկարագրես կոր իր ըրած քայլը եւ համաձայն ես ադոր հետ։ Վերջ։ Ասենք, իրաւամբ շատ հանգիստ կրնաս դնել Մեսրոպ Մաշտոցի, ասենք, աշխատանքին, չէ՞, որ ինչքան կարեւոր է մեր այսօրվա ինքնութեան համար։ Բայց եթէ համաձայն չէք, անպայման առանձին պարբերութեամբ գրէ իր տեսակէտը, առարկութիւնները ձգէ յաջորդ պարբերութեան, որպէսզի չխճճուի, որ նախադասութեան կէսին հետ դուն համաձայն ես, միւս կէսին հետ համաձայն չես, եւ ընթերցողը չշփոթէ քու կարծիքդ։ Եւ ճիշդ ընկալէ, այո։ Գոնէ նաեւ ըլլայ, որ ինքը կարողանայ ընկալել նաեւ քեզմէ անկախ, երբ որ դուն մանաւանդ չակերտներու մէջ կը դնես կոր։ Ադիկա եւս շատ կարեւոր է պատմութիւն գրելու ժամանակ, երբ որ պրոֆեսիոնալ պատմաբան ես։ Հիմա ինչը կը խանգարէ, որովհետեւ պատմութիւնը այդպիսին շատ չոր եւ առօրեայ պատմութիւնը կու գայ, մանաւանդ առնենք Հայաստանի մէջ վերջին ամիսներուն կամ վերջին, պատմական այսին կամ այն դեպքը կը յիշատակուի ինչ որ այսօրվա տեսակէտ մը մէջտեղ հանելու կամ մէջտեղ հանելու կամ highlight ընելու, կամ բան ընելու համար, հիմնավորելու, հա։ Անկեղծ խօսինք։ Ուրեմն պէտք է այս բաները ամուր կերպով ցոյց տրուին, շատ զգոյշ պէտք է ըլլանք, եւ պատմաբանները շատ զգոյշ պէտք է ըլլան, որպէսզի կարողանան այդ քաղաքական շահարկումներէն հեռու պահել խնդիրները։ Բայց եթէ ատկէ դուն հեռու պահես, կարծես անկարեւոր կը դառնաս։ Ինչ է, օրինակ, պատմաբանին եւ բժիշկին տարբերութիւնը, երբ որ մէկը բժշկութիւն ուսանի, մէկը իրեն չի հարցներ, որ ինչու բժիշկ կ'ըլլաս։ Իսկ իմ պարագայիս Աստուած հազար հոգի ըսաւ, ինչու պատմաբան կը դառնաս։ Պէտք է սպասես, որ քաղաքական տագնապ մը ըլլայ տեղ մը, որ գան քեզի սկսին փնտռել։ Հա, փնտռել ու հարցնել, որ լաւ բան չէ։ Բայց ադոր մէջ կը տեսնեմ պատմաբանին առաքելութիւնը, որ դուն ըսիր, որ կրնանք կ'օգնէ։ Այո, լաւ պատմագրութիւնը պէտք է օգնէ ժողովրդավարութեան, որովհետեւ ինքը արժանին կը հատուցէ տարբեր կարծիքներուն, շատերու կողմէ յարգուած կարծիքին եւ փոքրերու կողմէ յարգուած կարծիքին, եթէ անոնք ներկայացնէ ճիշդ ձեւով։ Առնենք, ես պիտի չընեմ այդ փորձը հիմա, բայց այս մեր ամբողջ իրար դէմ ցեխարձակումները, որ խորհրդարանի մէջ կը տեսնեմ 4-5 տարի է, եթէ ես հոդվածի պիտի վերածեմ, այնպիսի ձեւով պիտի վերածեմ, որ ընթերցողս ոչ քպ-ականներուն պիտի արդարացնէ, ոչ այպանէ, ոչ ալ ընդդիմադիրներուն, որովհետեւ ամէն մէկուն կողմը մտահոգութիւններ կան։ Եւ այս մտահոգութիւններուն պատասխանները պարզ չեն, որովհետեւ ամէն ինչ կախված է միջազգային հարաբերություններէն եւ այլն, եւ մենք այսօր չենք գիտեր, որ հարցը ինչպես պիտի վերջանա 100 տարի հետո կամ եւ այլն, եւ որպեսզի ըստ այնմ արժեւորենք բանը։ Օրինակի համար, եթէ համայնավարական փորձը հաջողէր եւ ազգամիջեան պետութիւնը ստեղծուէր, մարդիկ հանգիստ ըլլային, խանութները լեցուն ըլլային ապրանքով, ժողովուրդը դժգոհութիւն չունենար, 18-20 թուականի հանրապետութեան արժէքը ուրիշ կ'ըլլար այսօր, չէ՞։ Ճիշդ է։ Հա, 18-20 թուականի հանրապետութիւնը վերարժեւորուեցաւ, քանի որ համայնավարները ցաւեցան իրենց տուած մեծ խոստումները իրականացնել։ Ամէն ժամանակի հետ կապ ունի, եւ կրնայ ըլլալ, որ այսօր մոռցուած հեղինակ մը կամ դէպք մը 100 տարի հետո շատ կարեւոր դառնայ։ Գրականութեան մէջ Նիկողոս Սարաֆեանը յետ մահու սկսաւ դառնալ կարեւոր, դէ իր չեմ կարծում մահուան օրը քանի մը հոգի նույնիսկ ուշադրութիւն դարձուցին։ Եւ միջազգային նկարչութեան մէջ ունենք այդպիսի անուններ, որոնք աղքատ մեռած են, այսօր իրենց իւրաքանչիւր նկարը միլիոններով կ'արժէ։ Պատմութեան պարագային ալ արժեւորումները ժամանակի ընթացքին կը փոխուին, այս կ'ըլլան, որովհետեւ անընդհատ երբ որ մենք կը յիշենք, դիալոգի մէջ ենք անցեալին հետ։ Այսօր եթէ եկեղեցի պետութիւն հարաբերութիւններու մասին կը խօսինք, որ անխուսափելիօրէն ինչ որ կատարուի որ Երեւանի մէջ վերջին 3-4 շաբաթներուն մեր մտքին մէջն է։ Բայց ինչ որ տեղի ունեցաւ, ըսենք, Պապ թագաւորին եւ Ներսէս Կաթողիկոսին միջեւ, որեւէ ձեւով պայմանաւորուած չէ ինչ որ կատարուի որ այսօր վարչապետին եւ վեհափառին միջեւ, չէ՞։ Բայց մեր դիրքորոշումները կ'ազդեն, որ ինչպես տեսնենք բան մը, որ 1000 եւ քանի հարիւր տարի առաջ եղած է։ Աս ամբողջը միշտ պէտք է մենք գիտակցինք, եւ նույնիսկ ես կը կարծեմ, որ որոշ դոզով մը կրթական ծրագրի մէջ ալ մտցնենք, որ պզտիկները գիտնան, որ ամէն ինչ իսլամիզմը Ղուրանի պէս երկնքէն ինկած նախադասութիւններ չեն, եւ ինքը նաեւ գիտնայ, որ ինքը մասնակից է պատմութիւնը մեկնաբանելուն, եւ ինքը իր գնահատականը կախված չէ, որ ինքը ըսէ, որ ես այսինչ պատմական կերպարը կը սիրեմ կամ ոչ, որ երկու հոգի մէկը կրնայ ըսել, ես կը սիրեցի զինքը այս պատճառով, իսկ ես չսիրեցի զինք, նոյն գնահատականը ստանան։ Ինչու՞, որովհետեւ իրենք կարողացան ճիշդ կերպով ներկայացնել, որ իրենք ծանօթ են դէպքերուն, եւ կրցած են իրենց դիրքորոշումը արտահայտել իրենց ուսանողական տարիքին համապատասխան։ Այդ հարցը դպրոցը կ'ըլլայ, թէ համալսարանը, տարբեր է գնահատելու սանդղակը, բան։ Այսինքն, եւ ատոր համար է, որ ես որոշակի դրական բան կը տեսնեմ, որտեւ այս նոր ծրագիրը դուռը կը բանայ կամաց-կամաց ատիկա արմատավորելու մեր կրթական համակարգին մէջ։ Այդ բաներն է, որ իմ կարծիքովս, եթէ մենք մտցնենք, կրնանք հանդուրժողութեան չափը վերցնել, եւ որովհետեւ ինչու պէտք է իրար հանդուրժենք ինչ որ չափը, որովհետեւ ոեւէ մէկս 100%-ով ճիշդ չենք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Պարին, պարին, շնորհակալ եմ այս հաղորդումին մասնակից դառնալուդ համար։ Մեր համադրողի կարծիքով եւ առաջարկով քանի մը արագ հարց, արագ պատասխաններ կ'ակնկալեմ։ Արա Սանջյանին համար ամենասիրելի երաժիշտը կամ երաժշտական կտորը։ Չէ, մէկ հատ չունեմ, բազմաթիւ են։ Մէկ հատ մը այս պահուն։ Բոլերոն շատ կը սիրեմ, բայց ոչ միայն բոլերոն։ Ոչ միայն։ Հայ հեղինակը կամ գործը։ Ասածումը շեն հարցած կրնամ ուրիշ ձևով պատասխանել։ Համեցեք։ Այն անձը, որ ամենաշատը ազդեց իմ մասնագիտությունս ընտրելու վրա, Հակոբ Մանանդյան։ Հակոբ Մանանդյան։ Ամենալավ ճաշը Արա Սանջյանին համար։ Մսեղենով բան մը։ Մսեղենով բան մը։ Իսկ երբ որ հայ ըսենք, Արա Սանջյանի մտքի մէջ ո՞վ կ'ուրվագծուի։ Գիտես, հայու հաւաքական կերպարը ո՞վ է քեզի համար։ Անձեր ու կան որ, բայց անքան անծանօթ անձեր են, դուն պիտի ճանչնաս իրենք, բայց Անուն մը։ Ընկերներս մեկը Հակոբ Գյուլոյանը կ'ըսէր։ Հակոբ Գյուլոյան, հա։ Որ նաեւ հորս շատ լաւ ընկերն էր։ Հետաքրքրական է։ Հա, հա։ Ճիշտ է, պարոն Հակոբ Գյուլոյանը շատ երկար խօսելու բան է, բայց բարի սիրտ ունէր, որ Հիշեցնեմ, որ երկար տարիներով ասմունքի վարպետ եղած է Բեյրութի մէջ եւ համայնքային գործիչ եւ Եւ ասեմ, եւ անոնցմէ որ երբ առաջին քայլերս կ'առնէի 90-ականներուն, ամէն անգամ կը հեռաձայնէր ու երկար բարակ կը քաջալերէր զիս։ Այս իմ կարծիքս չէ, մօտիկ ընկերոջս կարծիքն է։ Լաւ, լաւագոյն ֆիլմը կամ բեմադրիչը։ Եղած են ֆիլմեր, որ սիրած եմ, իսկ մէկ-երկու հատին անունը մոռցած եմ, որը տարիներ առաջ դիտած եմ։ Բայց անուն չունի։ Բեմադրիչ, չէ, տարբեր ֆիլմերը տարբեր բեմադրիչներ են, անշուշտ վարպետ բեմադրիչ Ստիվեն Սպիլբերգ, օրինակի համար, Յուսեֆ Շահին, այսինքն ասոնց ֆիլմերը գոնե մի քանի հատը ամէն մեկուն պարագային իմ վրաս ազդած են, իրենց տուած պատգամներով։ Անչափ շնորհակալ եմ, հարգելի ակնդիրներ, այսօր «Եկէք անկեղծ խօսինք»-ը դոկտոր Արա Սանջյանի հետ էր։ Նաեւ աւարտին յորդորս ձեզի հետեւիլ մեր տեսանիւթերուն, մեր դիտումները արդէն անցած են աւելի քան 3 միլիոնը, շեր մը ընել, մեկնաբանութիւն մը թողել, անշուշտ յարգանքով, բարին ընդ ձեզ։